za tsy voyant donc aminareo zegny raha koa fa nivolaniko zay normaly zany nivolagna resaka niany izy volaniko journaliste amare izy volaniko possible maramila possible tanareo mandeha de toute façon Madagascar tsy ialany scandale isan'andro isaka heure tous les jours Madagascar tsy maintsy idirany scandale fo zay volaniko nisy problème izy io mamosa olo jiaby izy io resaka maramila les soit des gens en général nagnano kolokolo juste jusqu'à mangala volan'olo raha zegny tsy vahiny amitsika aza magnasaritetra atsika niany tsy vahiny amitsika resaka raha zegny bon avant tout d'abord désolé paix à son âme à notre le vrai première dame de Madagascar, paix à son âme. Vraiment, paix à son âme, c'est quelque chose. Allô, ça va tirer au binaro. J'attends encore. J'ai le temps. De toute façon, on va gagner. Madagascar, on va gagner de toute façon. Là, tu voyons, comme on va gagner. Allez-y. Sinon, je reviens, il n'y a pas de souci. Nakati Tsilani Megato baka. Ary misy maramila koa mandefa aminaka nisy fotoana tao amin'ny akimily tamin'ny 14e promotion officier niova résultat niafaka avao nivoaka ny résultat définitif resaka quota ary olona ambony no antony tanareo zay c'est grave raha mandara Madagascar président Andradjuele anao tsy menitra zala tsy menitra anao tokony fa miala eka anao zala scandale sur scandale amin'ny mandanao ino raha tsara vitanao monsieur le président e anao tsy mekitsiny le niany président ambela koa ila anao niany tsy amezako tsiny anao zay vahoaka amezako tsiny zay vahoaka iry député ny fidianay io amezako tsiny ireo député jiaby io ino ambesandro agnano mention de censure ino raha ambesan'ny député aby io tsisy araiky masaky mivolagna niany anareo jiaby zokolahy anareo jiaby fa nagnano politiky azafady volaniko agnananareo jiaby zany anao sy teny mon frère lava loatra agnananao me za magnaja anao toko sy teny fô anao Afakandro Christian mon frère anao Serge Vital mon frère anao MB Jovial anao Roland Ratsirka et peut-être je vais en oublier fitiavako anareo za mivolagna zegny fitiavako anareo mavita mamory vahoaka ino raha ambesanareo zio amory vahoaka même anao Marc Ravalomanina anao Todro Ravalomanina za tsy mifidy raha tadiaviko zio volaniko aminareo zegny mila miala Andradjuely premier ministre Ntse Christian Mamy Ravatomanga ireo miala io tsika amizay mikoragna fotiny fa trop raha ataondreo tegna fa mamono vahoaka reo anareo maramila anareo tsy menitra zala adignanareo tsika nangady lavaka atsika mangira agnatin'ny lavaka ao tsika mandry agnatin'ny lavaka ao tsika jiaby io tsy hainy olo mpitondra zegny anareo niany ambanibanieny Andradjuely Mamy Ravatomanga andraiky premier ministre anareo magneky fo en tant que maramila où est votre honneur aia honneur any maramila zegny même anareo mahazo baiko zegny baseky à un moment donné volaniko zegny tanareo misy général nivolagna misy général français nivolagna io tsy hainy civil resaka maramila zegny tsy haindreo tsy mandry pendant 24 heures tsy haindreo mihina raha madiniky atsika sambatsika tsy haindreo misy namagna maty alo andeha alevigny izy iny tsy haindreo atsika maramila mahay zegny maramila jiaby mitovy que ce soit à Madagascar anao que ce soit en France anao que ce soit c'est des forces
ils ont juré de protéger le pays. Azonareo zegny anareo niany ambanimbany eny le fitondragna ty, ambanimbany eny Mamirabatomanga, ambanimbany eny Andrajoely, ambanimbany eny NC Christian. Zay mivolaniko, anareo jiaby mpagnano politika ao fa mahay raha, mavita mamorolo anareo, mavita mamorolo. Anao Andribiary, anao fa navita namorolo, eko anao tsy a Madagasikara, eko anao fitiavako anao volaniko anao zegny Andribiary, eko anao mavita mivolagna, ale atsika tuliara mivolagna, tu vois, tsy zay ty tsy raha ene, za tsy mangala place volaniko, raha tadiaviko juste miposy le vahoaka anareo sur place mampihetsiky le vahoaka, zay koa fa kivy, zay tsy kivy volaniko, zay fa meloko mahita raha jiaby mandalo, tsisy araiky masaky mihetsiky. Raha tokony mampihetsiky izy, anao Marc Ravalomanana, anao Ihery, anao comment dire, Sitena, anao Afakandro Christian, anao Roland Ratsirika, anao Hazala, mon frère Roland Ratsirika, tu vas laisser Ray aman-dreninao nandeha karaha io, tsy hitananao nitondra ministre, c'est rien pour moi. Azonareo zegny, fotony ministre zegny hitanareo izy amarezy voatipaka, ka resaka avion, le 5 avion. Andrajoely magnasara fa tsy hainy raha mandalo. Andrajoely io anao koa chef de l'armée, président de la République, chef de l'armée. Anao tsy nangana tagnana niany, mahita raha mandalo ao mivolagna bon, anao viré, anao soit ministre de la défense, soit tel militaire, tel, anao mangigny fo, dikan'zegny anao complice, karaha avion bio anao complice. De toute façon, raha mandalo à Madagascar anao koa tsy netrika Andrajoely, anao complice. Anao tsy nagnaboaka prisonnier politique jiaby, anao complice. Anao tsy mety complice fo. À un moment donné, azafady aminareo zalahy fa maharary vahoaka malagasy, tegna marary vahoaka malagasy. Anareo izaha io fo, ambesinareo maty taraikaraiky ro, io amizay nareo mivolagna fa lera zio. Non, c'est maintenant, l'heure c'est maintenant. Sy teny anao hitako tokony magnano, anao ny adversaire anazy teo, mbola tsy ampy aminay raha ataonao. Isan'andro anao ivolagna Andrajoely par-ci, Andrajoely, il en a rien à foutre, izy fa malade, il a un problème psychologique, izy fa marary. Anareo menacena Andrajoely, tsy maintsy mandeha 13 mai, tsy maintsy mandeha, anareo mangigny fo, anareo mavita mamory vahoaka. Afakandro Christian, mon frère, fa mikoragna atsika jiaby io, atsika jiaby fa mikoragna, atsika fa fanaregny voix, atsika fa fampikoragna. Donc il y a un moment donné, il faut réagir sur le terrain, il faut réagir. Anareo maramila, firy fois un instant volaniko aminao, za mahazo message ato, za mahazo message volaniko karakory marigny resaka comment ça, violation kolokolo ataony maramila. Volagniny ngaty ato, izy volagniny tamy 14e promotion anazy, officier misy fa nisy kolokolo io, volagny kolokolo agnatin'ny maramila. Ke anareo zala agneky zegny zala, non, je suis désolé, tsy maramila agnarananareo zay zala, ataoko sarim-bavy anareo, sérieusement. Zio fa lera vahoaka mitomagny, anareo agnisan'ny mitomagny miaraka aminay, karaha manareo tsy manjary, tsisy raha azonareo, tenuinareo tsy manjary. Le olo mahazo raha tsara, le izy olo ambony en fo, les généraux, les officiers généraux, le reste après mina juste les miettes. Ino raha ambesanareo, les adjudants chefs, les adjudants, les sous-officiers, anareo agnisan'ny colonne vertébrale de l'armée. Firy taogna anareo agnatin'ny compagnie, un exemple. Tanao ro officier bio, commandant de compagnie niany, pa mandeha, chef de section mandeha ro, anareo io fo. Azonareo zegny, mutation zegny tsy azonareo karaha io. Anareo tegna pilier, vous êtes les piliers.
mbo tiako amare soit un caporal chef soit un adjudant chef soit un major qui dit misy major karaha nagnano capitaine Traoré, misy adjudant soit caporal chef nagnano karaha zegny. Mais c'est l'heure, c'est le moment. Adignanareo volaniko aminareo zegny androa anao magname baguette ty, anao magname anigny ty, adignanareo zegny niany maramila volaniko amy général carrément miviole carrément mangala volany ny mandeha. Franchement mandeha mizaha vadinareo anareo magneky un général comme ça anareo soit manonga galon soit mahazo magnano engagement. Mais vous vous rendez compte ça? Anareo fa tsy maramila fa film pornographique c'est pas possible. Soit ianareo sadomaso io mampalahelo zegny maramila. Hoaniny mamravatomanga anareo, asasainy mamravatomanga anareo, adosiny mamravatomanga stringnareo jiaby. Fotony izy mangala milice extérieur mikontra anareo mangigny fo. Maramila anareo azafady non tsy maramila anareo mihitsy volaniko aminareo zay tsy za anareo mandefa message un instant volaniko firy message nahazoko io betibetiky io za tsy eky tsy hagnano vidéo fa hitako volagna zay mon frère volagna zay volaniko fo anareo volagno même anareo tsy magnerika za fa nomoaly za fa mivolagna taminareo. Niany izy ministre des transports amaray izy soit ministre de l'éducation volaniko soit ministre de ministre des affaires étrangères, ministre de la santé, ministre tiako iny amare ho avy koa raha hafa volaniko zay. Ireo io ne mahavozo volaniko aminareo, mahavozo Donald Trump ro io mialamboetry ro io zegny o tsy hainjeo raha ataonjeo. Fotiny Donald Trump fa menace ro il va geler leurs avoirs izy koa tsy magnambara raha marigny. Io amizay reo magnasara mivolagna fa 25 limogeage et tout ça faux, tout ça c'est faux, inventé de toutes pièces. Karaha ro mi-invente dossier tamy monsieur le maire Jean-Luc Javolotsara le maire tiako taheny voniandreo igny karaha zegny raha ataondreo zio io volaniko aminareo zegny. Karaha ataony premier ministre N C Christian navadiky ny vy le volamena tagnatin'ny coffre-fort nazy azo mavita midika agnatin'ny coffre-fort ministère. Izy koa tsy ro fo nianandreo le mivolagna fa tsy hainy raha mandalo resaka avion, tsy hainy izy ndraiky mahay magnamboatra autoroute fa tsy autoroute raha io. Non franchement vous faites pitié. Non franchement anareo maramila les adjudants chef atsika fanojy tagny ta Diego tagny maro anareo haiko volaniko aminareo zegny, maro anareo nagnano imitation, maro anareo mikaiky za zegny volaniko fa anareo zalakaza magneky karaha io anareo koa nambanimbanian'ireo olo aby io c'est des civils, c'est des civils. Ireo magnambanimbany anareo les majors, les adjudants chefs soi-disant anareo karaha matanjaka anareo le pilier. Fa hitanao reo tsy manjary ataony fitondragna ty tegna fa tsy manjary isan'andro tsy maintsy misy scandale empoisonnement miditra trafic. Colonel Patrick nivolagna resaka hainao igny koa boka fa tagnaty io za ka tsy midefendre izy, za tsy midefendre izy fotiny non moi je suis pas d'accord. Soit soit non mivolagna raha mandalo miaraka Andry Rajoelina andraiky Mame Ravatomanga, les deux sont des pères. Ils sont pas, il faut pas les dissocier, ils sont pareils. Araiky piasany Mame Ravatomanga, aroe piasany Mame Ravatomanga, Andry Rajoelina andraiky premier ministre. Ro magnano asa maloto jiaby ataony Mame Ravatomanga. Tsy hitanareo izy mangigny fo, izy tsy mivolagna, izy tsy mamaly, amy sisinaty fo izy magnasary mamaly, izy tsy mamaly. Anareo jiaby miprotege izy. Zay tsy masaky manogno agnarany Mame Ravatomanga magnao politiko dikan'izay mahazo vola Mame Ravatomanga.
anareo jiaby député, anareo jiaby maire, anareo jiaby ministre, zay opposant, anareo jiaby tsy masaky manono agnarany Mamirahavatomanga, dikan'zegny anareo ifeny Mamirahavatomanga, anareo maramila koa karaha zegny. Désolé, je vous dis la vérité, je vous dis la vérité, tsy tianareo regny raha zay fa volaniko aminareo fo. Agnatin'ny gouvernement message ato volaniko zegny. Zavanao Joakim misy raha mandalo, ino raha mandalo? Misy olo avo limogeage tout ça, tu vois, volaniko atsipotsipoka karaha ty fo volaniko, izy koa hitako mary miboaka alefako izy. Natao zany omaly nivolagna resaka vidéo, maramila hato zalahy commencé misy affaire koa iboaka zegny zany omaly nivolagna maramila affaire niboaka niany. Le général, je sais plus comment il s'appelle, izy mangala vadin'olo, alaine, franchement vous êtes des malades, c'est pas possible ça. Anao zio volagna aminakahy fa ame za vadinao vangoko io non ampanongeko grade amezako vadiko. Franchement les gars, arrêtez un peu. Arrêtez un peu. Non, sérieusement. Anareo magneky edy. Anareo magneky. Ame za vadinao. Anao mpanongeko grade. Izy koa anao tiagnana engagement. Hitahitany tsara vadinao. Ame za vadinao. Vangoko. Io amizay anao ampidiriko agna maramila. Non, mais c'est pas du sérieux ça. Anareo magneky edy. Là ça va loin, là ça va loin. Anjirajoely tsy voatananao firenena. Mon frère, ataoko frère anao niany. Tsy voatananao firenena Anjirajoely. Mialanao azafady aminao. Izy koa tsy io tsy chou-fleur zegny eky, ady allo basy eky chou-fleur tam fifidianagna igny. Anareo zio mitsangana eky volaniko aminareo zegny. Anareo mi olo censé, anao citeny, tu es censé de représenter tout le peuple malagasy. Anao koa nahazo tio. Anao nahazo fa tsy anao niady tokony nahazo anao. Anao nanginy. Niany ty raha volagno fa trop raha mandalo. Mitsangana eky anao citeny, anao ka za magnano publication eky amin'ny Facebook. Raha tadiaviko aminao, afakanjo Christian pareil. Tsy zay aty tsy angala place nareo. Zay diaspora. Peut-être les réfugiés politiques, ireo possible mangala. Peut-être Andribiary, za matoky izy matondra firenena. Azonareo Serge Jovial matondra firenena. Peut-être Fanny Risoa matondra firenena. Za tsy matondra firenena. Fa volaniko aminareo. Ino raha vitako tagny? Tsisy raha vitako tagny. Raha vitako eto magnambara magnaboaka raha marigny fo. Za tsy angala place nareo, anareo sur place miady. Tsy zay aty, tsisy raha vitanay tagny, magnasary mivolagna fa zay leader, zay tsisy leader zegny. Zay tsisy leader zegny. Serge Jovial anao leader. Citeny anao leader. Afakanjo Christian anao leader. Serge Vital anao leader. Andribiara anao leader. Fa nagnano raha maro anareo tagny. Zay aty tsisy raha ataonay. Tsisy raha nataonay, même savon raiky tsy namezanay olo tagny. Azonareo zegny? Même savon raiky tsy namezanay, même kapoka raiky tsy namezanay. Za boka mivolagna za tsy même za nagnano fa tsy zegny tokony atao. Kaza mandinika anareo fa olo aty mikapokapoka tatata mivolagna za lanceur d'alerte volaniko aminareo. Tsy mitovy olo andeha angala pouvoir zegny. Za tsy mila pouvoir. J'ai déjà mon pouvoir. Je suis déjà sur mon trône. Za fa pouvoir anaka fa naka. Ity pouvoir anaka. Azonareo zegny magnaboaka raha marigny. Fa za tsy angala place ity, tsy angala place. Moi que za vango anareo tefantsofy, anareo volagna aminaka, alonao ataonay eto gouverneur eto. Izy koa zegny anao vangonay tefantsofy. Io za possible. So vahoaka mikeky za alendreo za aro milomay aty troa mandeha en France aty ro mangala za forcé. Ok blanc, je vais aller. Mais za andeha volagna fa ty place naka? Non, jamais. C'est pas Joakim Chatelard ça. Ah oui,
Ah non non non, c'est pas Joachim Chatlar ça. Zegny fa raha volaniko aminareo, miedivatsika e, maramila azafady aminareo. Mengotra zay maramila ty e, mahita raha mandalo. Tegna mengotra mare. Sérieux. Mengotra zay maramila. Zegny hita tiako interview ny frère anaka avocat Toliara Serge Vital. Tegna tiako marigny interview nazy, nivolagna hazala volagniny atsika maramila andeha amezany ty le civil ty le andiraduely ty. Izy tsy mivolagna andiraduely fa eko olo volagniny beko zala. Za zala tsy agneky e volagniny. Ya marigny raha volagniny ho avy ady civily ady poko volagniny zegny ho avy izy koa mbela atsika maramila karaha io fa raha io ho avy zio. Bravo, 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 Baria, bravo. Merci, merci, Nandjes Baria. Voilà, ça c'est bon, ça c'est un bon Dieu. Ça c'est une bonne nouvelle, tu vois. Tanao raha tsika eto fô tsika mahita mivolagna fa nahazo ben félicitations, félicitations. Baria nahazo, félicitations. Voilà, bravo, bravo. Tanao en direct fô tsika io. Tu vois, merci Gibson, Mel Gibson. Merci. Voilà. C'est vidéo chica. Bon, on va se féliciter notre Barea. C'est super, voilà. Donc, c'est vidéo chica nani. Mietchefa chika vaoka. Vraiment mietchefa.